Pisiniarfinni nerisassat akii qaammatini kingullerni arfineq-pingasuni qaffannikuupput. Aamma Pilersuisup nioqqutissaataasa akii qaffattut atuisut malugaat. Akikinnersiuinerulerpunga. Soorlu? Pissutigalugu akii qaffanneri inuuniarnermut sunniutaa inuussutissatigut qaffannerit taakkua annertuummata. Ullumikkut ataasinngornermi assigiinngitsunik nutaarsiassaateqarpugut, naajartornitsinnilu filmiliamik nunatsinneersumik saqqummertussamik qilanaarutissaqarpusi. Ataasinngornermi aggustip 29-anni Qanorooq toqqaannartumik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Illit sumiiffinni nerisassat akii qaffattut aamma maluginiarpigit? Taamaappat kisimiinngilatit. Qaammatinimi kingullerni arfineq-pingasuni pisiniarfinni nerisassat akii qaffannikuupput. Aamma Pilersuisup nioqqutissaataasa akii qaffattut atuisut malugaat. Uummannami najugalik Larsine Frederiksen Pilersuisumi nerisassarsiorniartoq peqatigaarput. Larsinep nioqqutissat akii misissullattaavai. Massakkut uku assersuutigalugu 119 kroneqarput. Siornatigut immaqa 100 angumanngilaa. Akitsornerimi malugingaatsiarpaa. 30 kronimik missaani tamarmi immaqa akisunerulersimapput ullormut inuussutissat. Pilersuisumi nioqqutissat ukioq manna januaarip aallaqqaataani kiisalu aggustip aallaqqaataani akiisa allattorsimaffiat malillugu nioqqutissat soorlu manniit arfinillit 1995 koruuneqarsimasut 50 procentimik qaffallutik 2995 koruuneqalersimapput. Igaasat ullunut 28-nut 1390 koruuneqartarnikut ullumikkut 1910 koruuneqarput. Sioraasallu 11 koruuningajammik akisunerulerlutik, tassami 3897 koruuneqartaraluarlutik ullumikkut 4995 koruuneqarput. Isumaqarpunga nerisassat akii qaffannerit qaffasippallaartut maani illoqarfitsinni. Nioqqutissallumi akitsorneri Pilersuisumi pisortap aamma uppernarsarpaa. Neqit immunnillu nioqqutissat akitsornerpaajupput. Jamen, det er jo hele den globale situation. Nunarsuarmi pisut pissutaapput. Siullermik coronavirusip ajornartorsiortitsinerani nunarsuarmi tunisassiorneq unippoq. Tamatuma saniatigut assartuinermi akit 1000 procentinik qaffapput, kingorna Ukrainemi sorsunnerup malitsigisaanik nerisassat uuliallu akii qaffarujussuarput. Taamaattumik nioqqutissiassat akii uuliallu akiata qaffanneri taakkuninnga pissuteqarpoq. Råvarepriserne, der stiger. Nioqqutissat ilai allanut sanilliullugit akitsornerupput, ilaasali qaffaataat annikinnerulluni. Tamannalu aamma nassuiaatissaqarpoq. Man kan se særligt landbrugsprodukter. Pingaartumik nunaatillit nioqqutissiaat soorlu neqit, manniit immunnillu nioqqutissiat akitsornerpaaneri maluginiagassaavoq. Nunaatilinnit nioqqutissiat siuliani taariikkama suliarinerisa akitsornerini nioqqutissat akisunerulerput. Pilersuisumi nioqqutissat akii qaffaqqissanersut appartinneqassanersulluunniit qanoq naatsorsuuteqarfiginerlugu Pilersuisumi pisortap siulittuutigiuminaatinneqarpaa. Men jeg kan sige, at lige nu Massakkoqqissaaq oqarsinnaavunga akinik qaffaanissamik ilimasaarutinik tigusaqarnikuunnginnatta. Nioqqutissat akitsornialeraangata nalinginnaasumik pisiortorfitta qaammatit marluk pingasut sioqqullugit ilimasaarutigisarpaat. Taamaattunilli tigusaqarnikuunngilagut akit qaffaqattaarneri soorlumi unikkiartulersut. Larsine Frederiksenip nioqqutissat akitsornerisa kingorna piseriaatini allanngorsimasoq nassuiaavoq. Akit qaffanneri eqqarsaatigalugu pisiarisartakkakka allanngorput. Akikinnersiuinerulerpunga. Soorlu? Pissutigalugu akit qaffanneri inuuniarnermut sunniutaa inuussutissatigut qaffanneri taakkua annertuummata. KNI-mi aningaasatigut ingerlatsinerlunnerup ilaatigut kingunerisaanik nerisassat allallumi akii qaffannerujussuinut innuttaasut ilaannit patsisiliunneqarpoq. Taamaattoqanngitsorli KNI-p pisortaata nassuiaatigaa. Qaqortup napparsimaviani nakorsamik pilattaasinnaasumik amigaateqarneq pissutigalugu Kujataani ernisussat Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuanut erniartornissaanut neqeroorfigineqartalerallartussanngorput. Sumiiffinni ernisarfiusuni pilattaanermi piareersimasoqarnissaa piumasaqaataasarpoq, peqqinnissaqarfilli Kujataani nakorsanik pilattaanermik piginnaasaqartunik misilittagalinnillu piffissami sivitsortumi sulisussarsiortoqarsimagaluartoq tamanna iluatsinngilaq. Taamaattumik nakorsamik pilattaasinnaasumik peqannginnera pissutigalugu Qaqortup napparsimaviani aappaagu januaarip aallaqqaataata tungaanut ernisoqarsinnaanngilaq. Peqqinnissaqarfik ernisarnermi sullissinermi piffissaq sivikitsoq atorlugu kalerriinikkut naleqqussaasariaqalernera ajuusaarnarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Mimi Karlsen tusagassiorfinnut nalunaarummi taama oqarpoq. Nunatsinni naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep Nunavummilu naalakkersuisut siulittaasuata PJ Akiakup paaseqatigiinnissamik isumaqatigiissut tallimanngormat atsioqatigiissutigaat. Nunarput Nunavullu siullerpaamik 2000-imi paaseqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqarnikuupput. Taamanerniillu anguniakkat sulissutigineqartussaagaluit maannakkut isumaqatigiissuteqarnikkut nukittorsarneqartut naalakkersuisut allapput. Nunarsuarmi tamarmi nunarsuarmioqataaffiusumi inuuvugut. Ukkassinerlu inunnut Issittumullu sammisinneqarpoq. Ataatsimoorfeqartorujussuuvugut, Nunavullu pitsaasumik tatiginninnermillu ikinngutigereerparput. Isumaqatigiissutip matuma suli immitsinnut qaninnerulersissavaatigut, naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede oqarpoq. Kulturikkut ilinniartitaanikkut aalisarnikkut mingutsitsinngitsumik nukissiuteqarnikkut kiisalu nunatta Nunavullu akornanni angalanerunissaq pillugit suleqatigiinneq annertunerulersinneqassasoq nunatta Nunavullu isumaqatigiissutigaat. Qulingiluanik ukiulimmut aanaajusoq ernuttami Nuummi meeqqat atuarfiisa ilaanni sakkortuumik qinngasaarneqartarnera annersinneqartarneralu isiginngitsuusaarumanagit peqatigiiffimmik pilersitseqqammerpoq. Tamattaasa peqatigiiffik pimmatiginnittarnermut akiuiniarfittut atorneqassaaq. Massakkut qulingiluanik ukiulik Minik Kunnadaal ilaquttanilu Nuummut 2020-mi nuupput. Taanna atualeqqaanngitsiarnermini ajoqusersimasut nakorsiartarfianukartariaqarsimavoq. Så blev jeg skubbet på. Ajunneqarlungalu, issorneqarlungalu isiminneqarpunga. Atualeqqaarninni ulloq siulleq qinngasaarneqarama aallartinnerlioqaanga. Den skole, han har gået. Minik angajoqqaanilu Sverigemiit Nuummut nuukkamik atuarfittaamini aallartinnerliornera aanaavata Erla Wintherip eqqaamalluarnerarpaa. Forældrene ringede til mig, at de stod nede på skadestuen med mit barnebarn, fordi Ernuttama angajoqqaavisa ernertik nakuuserfigineqarsimammat ajoqusersimasut nakorsiartarfianiitillutik sianerfigaanga. Ernutara taamani assut nuanniilliorpoq tilluusarlunilu. Taamaalillunga qinngasaarisarneq akiorniarlugu peqatigiiffiliorniarlunga taamani aalajangerpunga. Erla Wintherip oqarnera naapertorlugu erngutaa sakkortuumik nakuuserfigineqarsimagaluartoq ikiorneqarsinnaasimanngilaq. Så kontaktede de skolen. Miniup atuarfia iliuuseqarsinnaasimanngilaq. Kukkuluttortoqarpoq atuarfiatalu pisoq nalunaarsorsimanngikkaa paasinarsivoq. Qanorluunniit pisoqaraangat pinngitsooratik nalunaarsuisussaatitaapput. Tamannalu sukateriffigineqarnikuusoq nalunngilara. Tamattaasa qinngasaarinermut akiuiniarfittut atorneqassaaq. Peqatigiiffiup siullertut siunertaraa naalagaaffeqatigut qanoq iliortarnerannik isumassarsiorfigissallugit. Naggueqatigullu inuit qanoq iliortarnersut aamma nunarsuup sinnerani qinngasaaruttarneq pillugu qanoq iliuuseqartarnersut isumassarsiorfiginissaat. Atualeqqaarfimmi qinngasaaruttarnerup akiorneqarnissaanik ulloqartitsisalernissarput atuartut tamakkerlugit assigiinngitsunik sammisaqartitsisalernissarput sulissutigissavarput. Qulingiluanillu ukiulik minik angajoqqaanilu maanna Sverigemut utereersimapput. Taassuma peqatigiiffik tamattaasa pilersinneqarmat nuannaarutigaa. Nuannaarutiginerpaavara peqatigiiffik nutaaq pilersinneqarmat aamma misigisakka allat misigisariaqanngimmatigit. Nuummi atuarfiup pineqartup atuarfik Samuel Kleinschmidtip pisortaa Margrethe Carlsen Brumestedt allakkatigut akissuteqarnermini oqaaseqarusunnginnerarpoq. Paasissutissanilli soorlu filmiliummut immiussanik politiinut atuarfik tunniussaqarsimanerarpaa. Prins Joachimip Inge Bisgaard illussanik titartaasartunut nersornaammik Prins Henriks Europa Nostra Prisimik tunimmagu oqaatsit angisuut oqaatigineqarput. Nersornaat titartaasartup Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani illuutaanik allanngutsaaliuinermik suliaqartarnera pissutigalugu tunniunneqarpoq. Nunatta katersugaasivia allagaateqarfialu tassaavoq Inge Bisgaardip ulluinnarni suliffia. Inge Bisgaardip nunatsinni illuutit allanngutsaalisariaqartut paarinissaat suliarisarpaa. Illut taamaalillutik oqaluttuarisaanertik katassanngimmassuk. Prins Joachim nersornaammik Inge Bisgaardimut tunniussinermini kalaallit kulturikkut kingornussaanik qulakkeeriniarluni suliaqarnera pillugu ilaatigut ima oqarpoq. Det er kæmpe stort. Jeg forstår det stadigvæk ikke rigtigt. Men det er den mest fornemme pris, man kan få inden for mit fag. Nersornaaserneqarnera angisoorujussuuvoq, suli iluamik upperisinnaavallaanngilara. Suliaqarfigisartakkanni nersornaat una malunnaateqarnerpaavoq. Taamaammat iliuuseqarluarsimallunga malugineqarsimasorlu. Kukkuluttornerput utoqqatsissutigaarput, taavalu ilanngutassiaq takoqqilaassavarput. Qulingiluanik ukiulimmut aanaajusoq ernuttami taannaanngilaq, aatsaat. Utaqqilaassaasi tassaana. Prins Joachimip Inge Bisgaard illussanik titartaasartunut nersornaammik Prins Henriks Europa Nostra Prisimik tunimmagu oqaatsit angisuut oqaatigineqarput. Nersornaat titartaasartup Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanermi illuutaanik allanngutsaaliuinermik suliaqartarnera pissutigalugu tunniunneqarpoq. Nunatta katersugaasivia allagaateqarfialu tassaavoq Inge Bisgaardip ulluinnarni suliffia. Inge Bisgaardip nunatsinni illuutit allanngutsaalisariaqartut paarinissaat suliarisarpaa. Illut taamaalillutik oqaluttuarisaanertik katassanngimmassuk. Prins Joachim nersornaammik Inge Bisgaardimut tunniussinermini kalaallit kulturikkut kingornussaanik qulakkeeriniarluni suliaqarnera pillugu ilaatigut ima oqarpoq. Tunniusimalluartuuvoq kalaallit illuutaannik kingornussanik allanngutsaaliuinermi suliaqarluarlunilu oqaluttuarisaanermi illut siunissami attanneqarnissaanik qulakkeerinneqataavoq, Prins Joachim oqarpoq. Europa Nostra allanngutsaaliuineq pillugu peqatigiiffiit kulturikkullu eriagisassanut tunngatillugu suliniaqatigiiffiit Europami nunanit 40-nit amerlanerusuneersut ataatsimoorfigaat. Inge Bisgaardip Europa Nostramit nersornaaserneqarnermi pillugu ima oqarpoq. Det er kæmpe stort. Jeg forstår det stadigvæk ikke rigtigt. Men det er den mest fornemme pris, man kan få inden for mit fag. Nersornaaserneqarnera angisoorujussuuvoq, suli iluamik upperisinnaavallaanngilara. Suliaqarfigisartakkanni nersornaat una malunnaateqarnerpaavoq. Taamaammat iliuuseqarluarsimallunga malugineqarsimasorlu maanna paasivara. Prins Henrik Europa Nostrami 1990-imi 2007-imut præsidentiuvoq, prins Joachimilu Prins Henriks Europa Nostra Prisimut ilaasortaalluni. Pakistanimi qarsutsinersuaq inuit millionilikkaat ulluinnarni inuunerannik kalluivoq. Siallerujussuaqattaarneranillu aamma qarsutsineqarneranit inuit 1000 sinneqartut juunimiit maannamut ajunaarsimasutut nalunaarsorneqarput. Angerlarsimaffiillu 300.000-init ikinnerunngitsut najugassaajunnaarsimammata inuppassuit ajornartooqqapput. Taakkua ilagaat Napitaat. Assorsuaq alianarpoq. Pigisakka tamarmik angerlarsimaffigalu qarsutsinermit eqqugapput. Ernumavunga. Meeqqakka kaallutillu napparsimapput. Qanormi iliussaanga? Kiisa peqqissimilerpunga illoraat tassani sananeqarsimammat. Qitornama qanoq iliorlunga pinerpa nerisassaqartinnissaat illumillu sananissaq maanna eqqarsaatigigaluarpara. Aningaasersiorfeerunnikuugugulli. Pakistanimi 2010-mi assingusumik qarsutsinersuaqarmat inuit 2000 sinneqartut ajunaarput. Maannali siallerujussuarnissaa suli ilimasaarutigineqarmat ajornerusumik qarsutseqarsinnaanera aarleqqutigineqarpoq. Inuppassuit qarsutsinermit eqqugaammata Pakistanimi naalakkersuisut nunarsuarmioqatigiit ikiuuteqqullugit qinnuigaat. Naalagaaffiit Peqatigiit atomip nukinganik atuinermik nakkutilliissitaat IAEA-meersut Ukrainep kangiani Zaporizhiami atomip nukinganik nukissiorfissuarmut sapaatip akunnerata tulliani misissuiartortussanngorput. Atomip nukinganik nukissiorfissuaq ajoquteqarnersoq tassanilu sillimaniarnikkut atortulersuutit russit Ukrainemiullu sorsunneranni arlaleriarlutik eqqaaneqartarsimasut IAEA-p nakkutilliissitaasa misissussavaat. Atomip nukinganik nukissiorfissuup russinit marsimi tiguarneqarnerata kingornagut russit Ukrainemiullu nukissiorfissuup eqqaani missilenik igeriussisarsimasutut imminnut pisuuteqattaatilermata nukissiorfissuarmi atomimik ajutoortoqarsinnaanera IAEA-mit aarleqqutigineqalerpoq. Launch Director Charlie Blackwell Thompson has called a Avataarsualiartaat una qaammamik aallaasinneqassalluni ullumi aallartinneqartussaagaluartoq Floridami suli nunamiippoq. NASA-mi avataarsualiartaani inuttaqanngitsoq inuusanilli pingasunik misiliiutaasunik issimasulik ullaaq aallartittussaagaluarpaa. Qaammammik kaajallaasussap motoriisa sisamaasut kissassusiat peqqutigalugu aallartitsinissaq kinguartinneqarpoq. Arfininngorpalli imaluunniit septembarip aappaani tallimaaniluunniit aallartitsisoqassasoq NASA allappoq. Avataarsualiartaat inooqanngitsoq aallaruni ullut 42 ingerlaneranni qaammat kaajallariarlugu nunarsuarmut uteqqissasoq naatsorsuutaavoq. Inunnik 2025-mi qaammasiartitsinissaq siunissamiluunga sinnerusumi marsimukartitsinissamik pilersaaruteqarneq sioqqullugu avataarsualiartaat inuttaqanngitsoq qaammammik kaajallaasinneqassasoq NASA-p allaaseraa. Filmiliornerup silarsuaanut saaginnariarta. Malik Kleistip filmiliaa nutaaq Alanngut Killinganni Katuami septembarip qiteqqunnerani takuteqqaarneqartussanngorpoq. Filmiliaa alla Qaqqat Alanngui eqqaamassaginnarsivarsi filmi 2011-mi saqqummerpoq. Maannalu tassa nanginnera Katuami takutinneqartussanngorpoq. Tassa inuttaasut pingaarnersaat aajakua taakku. Taamaassinnaavoq filmimi siullermi immaqa assingulaarsinnaavoq. Du tror så vel, de her dyrknogler? Nej, nej. Nej, nej, det er menneskeknogler. De lå begravet under nogle sten. Filmimut immiussinerit 2019-imi aasakkut sapaatit akunneri arfinillit ingerlaneranni naammassineqarput. Pingaarnertut inuttaallutik Angunnguaq Larsen, Arnaaraq Patricia Bloch aamma Miki Thomsen. Filmi aningaasassaaleqineq pissutigalugu aatsaat ukiup ataatsip ingerlareernerani killorneqartoq filmiliami ilitsersuisoq Malik Kleist nassuiaavoq. Filmillu qiiaamminartuliap saqqummersinnissaa coronamut killilersuutit pissutigalugit kinguartinneqaqattaarsimavoq. Jeg er tilbage om 3 timer. Hold øje med uret. Tassa soorunami akilersinnaassappat filmi imaattoq. Uku isiginnaartoqarluarsinnaanissaa taanna orniginarnerpaatinnikuugatsigit kinguarteqattaarnikuuarput saqqummernissaa. Biografit ikikkaluaqisut, taakkua inoqarluarsinnaanissaa taanna orniginartinnerullugu. Maannalu tassa filmimut immiussinermiit ukiut pingasut ingerlareerneranni Alanngut Killinganni Katuap Filmertarfiani takutinneqartussanngornera filmiliortumit pissangatigineqanngitsuunngilaq. Pissanganaqaaq, pissangasorujussuuvunga, ilaanni paatsiveerutigaartarpunga. Qangarsuarli pilersaarutaanikuugama saqqummernissaa, taava pissangaamernartorujussuuvoq. Qanoq neriuutigaat inuit tigussagaat? Soorunami nuannarissagaat. Una aamma ila filmi siulleq Qaqqaalannguaq nuannarineqangaatsiarami. Imaassinnaavoq aamma inuit ilimasungaatsiassasut arlaannik nuannernissaannut. Taamaasilluni aamma ajornarnerulaarami qaangerniarnissaa filmi siulleq. Nunatsinni filmertarfinni allani Alanngut Killinganni takutinnissaanut isumaqatigiissutit suli inissinngitsut sulissutigineqassasorli Malik Kleist oqarpoq. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, tassuugunnguaq silassamik ilimasaarut paasisaqarfigisinnaavat, aqagu nutaarsiasseeqqilerutta isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.